Bonjour! Au Gosset de bois cette semaine, je fais encore du ciment. L'extérieur de l'atelier est peut-être terminé, mais un contreplaqué devant la porte, ça fait dur. Je demande donc à René creuser pour pouvoir couler une belle dalle devant ma porte. OK. Après un petit bout, j'ai eu pitié d'elle et je suis venu l'aider. Après une couple d'heures, on a eu un beau trou là où il va y avoir du ciment. Mais il faut aussi creuser devant la porte arrière. Ce trou-là, il est fait exclusivement par René. Parce que moi, je commence à travailler ces formes de la porte avant. Je commence par couper des 2x8 à 7 pouces de large. Ensuite, j'ai juste à les clouer ensemble. Quand c'est cloué, je place les formes à leur place et je vérifie la diagonale pour voir si c'est bel et bien carré. Comme ça ne l'est pas, il faut que je creuse encore un peu. Quand le trou est assez gros, je peux planter des piquets près du mur de l'atelier. Je plante tous les piquets plus bas que le haut des formes. Ensuite, je cloue les formes sur les 2 piquets près du mur. Après, je peux planter les 2 piquets du bout. Je vérifie que c'est bel et bien droit, puis je les cloue en place. OK. Après toutes les fois que mon niveau a tombé, je sais pas si je vais l'avoir encore un autre 20 ans. Après, je peux planter tous les autres piquets autour des formes. Quand ils sont tous plantés, je mets un clou par piquet. Je suis sûr que vous vous demandez, c'est quoi ce bout de contreplaqué-là qui traîne au centre? Bon ben, c'est un trou pour rejoindre le tuyau du drain. Quand j'ai installé mes drains l'an dernier, j'avais prévu une sortie pour les dalles. Maintenant, il faut juste que je mesure la longueur du tuyau qui va joindre le tout ensemble et le couper. Et voilà comment le tout s'assemble. Maintenant, il faut remplir autour du tuyau. Et je compacte le mieux que je peux. Il faut faire la même chose pour la porte arrière. Puis voici le travail terminé. Mais les trous grenés à creuser sont un peu trop profonds. On remplit donc une partie avec du gravier. Le gravier, il est juste au centre. Il n'y en a pas près des côtés. Il faut faire la même chose pour la forme de devant. Quand on a fini de pelleter, on met du grillage. Ça va renforcer le ciment, puis il m'en restait de l'an passé. Le lendemain matin, le camion de béton était au rendez-vous, puis on coule les dalles. On commence par celle de l'arrière. Quand elle est pleine, on remplit celle d'en avant. Après, c'est simplement une question de mettre ça tout droit. Quand j'arrive à la fin, j'enlève le surplus du ciment et je mets le tout droit.
On égalise une autre fois. Le ciment, là, il est un peu trop clair pour pouvoir le travailler. On commence donc la partie en avant. Avec la technique d'un bout de bois pour égaliser une forme, vous pouvez égaliser des formes d'une petite structure, comme une remise par exemple. Quand on a fini avec le bout de bois, je finis la surface avec une truelle. Et pendant que je travaille à l'avant, mademoiselle, elle, faisait pas juste se faire griller au soleil. Elle est allée marcher sa dalle dans l'arrière. Puis moi qui pensais que c'était juste dans les bandes dessinées qu'on pouvait voir des choses comme ça. Pour pas que ça arrive encore une autre fois, on attache la petite princesse. Mais il faut quand même que je termine la finition de la dalle avant. Quand je finis l'avant, je peux faire celle d'en arrière. C'est un peu plus de trouble avec tous ces petits trous de pattes-là. Mais j'en viens quand même à bout. Quand je regarde le résultat final, je me dis que c'est pas si pire que ça. Le lendemain, le ciment est assez sec pour marcher dessus puis enlever les formes. Après, je remplis partout autour. Quand j'ai fini à l'avant, je remplis à l'arrière. Pour pas que le ciment durcisse trop vite, je l'arrose. Le lendemain, je coupe et j'enlève la pellicule plastique que j'ai laissée entre le plancher de l'atelier et mes dalles extérieures. Puis voici quand c'est fini. C'est bien plus propre et pratique qu'une feuille de contreplaqué. J'espère qu'on va se revoir bientôt au prochain épisode du Gosse de bois.